sano. Tobo obono mwthak khe chao hwnwi chini borom gwnang montri request khlaikha. Aboni bagwi nai kok satokya, kwbang nai naiya, chwng to khlainai, chini pal se decision rinai, babo ang saising matter ya. Oro organization, joint organization bai khai tongmani ba. Hwnkhe chwng to tini officially meeting achuk laikha, chini borom gwnang Tribal Welfare Minister, Luku Hamkrai Montri, borom gwnang Bikash Debbarma, bini netritwe aro bini chair bai tini meeting wngkha. O meeting o borok obono sakha je jonogonni sarthe, lukuni sarthe, Rosakhaini chagrao chini Chief Minister Doctor Professor Manik Saha ji kok sapainai, bo tak Delhi o tongo. Hwnkhe norok borok bai kok salaiya koi nangkha, hwnkhe jodi norok gothok khe bo khaidi, gothok khe bo ta khaidi. Boni khe ekta onurudh officially bhabe. Hwnkhe haiphano chwng decision naimaya, ang saisingni matter ya. Oro Porimol Debbarma PD group, tai ATTF ni chini borom gwnang Olendro Debbarma, tai chini da Porimol, tai ang, chwng oro takhuk tham, dol tham, Tiprasa dophani samung tangnai rok wngwi chwng tang tongthani chwng soi soi decision no nasuk maya wngwi tongkha. Tam bagwi hinkhe chwng to dirgho din doira chobano twi phaimani ba. Chwng bahai khe tam wngnai wngya abo belai uanama sisa. Lukuni bagwi samung tangthani norok nukhuna kisu din swkang party ni kokrok kwsai phio. Ari nwng tabuk phaidi, o jorao phaidi, chwng bai thansa khe se phaidi, thansa khe se kok sadi. Obo chwng naio ta. Phiya ba o jagao belai kheno, tam sanai uansuk tai wngwi tongkha. Tabuk 72 ghonta ni bon. O bon no bahai khe chwng tam khlainai khlaiya. Chwng tini meeting wnglai kha, teisa meeting paimani pore, secretariat meeting paimani pore, hwnkhe chini pal rok naio, jototok chini dabi no mani yasak porjonto chwng abono ringkha, borok bo phaikha, chwng khlai thanai. Kisu kisu dabi borok agree wngkha, kisu kisu tongo central o kok salaina nango, obono kisa jora ridi hinwi borok sano. Tobo obono mwthak khe chao hinwi chini borom gwnang montri request khlaikha. Aboni bagwi nai kok satokya, kwbang nai naiya, chwng to khlainai, chini pal se decision rinai, babo ang saising matter ya. Oro organization, joint organization bai khai tongmani ba. Hwnkhe kisa kisa je chwngno assurance rikha, o assurance abo actually kaham ni dige no, hamya ni dige ya, hai phano ekdom major chini je manthai je accord o tongmani, obo chwng salai tongkho, o salaimani paiya kho, obo hai ta kho. Sir, tamo bo salai tongo, sir. Salai tongkho. Je khwnani bonno rwksabo khe emne rasta rwkho tabuk lama rok ka kasujak ma tamo. Lama to kasunani bagwi no ready wnglai tongkha pal rok. Abo to chwng Central Executive Body rok already borok se decision namani ba. Chwng to just leader hisabe ah jaga o cooperate khlaikha, ba chwngno ringkha, chwng kok sana ma thangkha, government chwngno invitation khlaikha, chwng kok sakha, yobo hai ta kho. Hwnkhe aboni nokni bisingtwi press media ni takhuk songni bisingtwi ang joto Tiprasa lukurokno bono koinai, kunu political bai ta thokijak di, political thokijagino, rajnoitik dol bai neta bai thokijagino, chwng kwbangma tabuk chini bekar jubok rok chakri manya, songstha maya wngwi tongo, chwng obono chwng ma uansuknai, rajnoitik kotor kok ya, rajnoitik bai chwng tongwi manya. Chwng thangna se nangnai, bekar somosya somadhan wngna nangnai, tei chwng jara hokong twinai rok phaikha, bono bahai khe chwng chini cadre rokno solution ri mannai, main khe o hai ta kho. Hwnkhe ah jaga nukjakha, koyek din dhore khub ekta undiscipline, jemon against khaima hai, abo twi rok to wngya. Public rok norok bujuk di, buji di, sabo kaham nai, sabo hamya nai. Chwng naio kaham, chwng naio swnamwi tongo. NLF, NLFT, ATTF dirgho din dhore jonmo wngjak. Norok jotono sai mano, kok laikha, bwthar laikha, tok laikha, hai phano Chwng tabuk accord ni bisingtwi phaimani yagulo chwng thansa wngkha. Chini borom gwnang Walendra Debbarma, ATTF ni president, bo pal khaino samung tanglainai hinwi chwng bai yak baksa wngkha, chwngbo bo bai yak baksa wngkha tako. Norok jeta question khaimani, khwna lahar kasujaknai de kasujakya, chwng to soita ultimation, soita ni simi chengnai, hwnkhe tak atta se tamto ting tongkha. Hwnkhe to government torof theke jodi kuno phaiya hwnkhe to chwng to tei tamo khainai, chwng to tiyar wng tongo. Aro tei sana nangliya tani mote hwnkhe. Je koyekta dabi nanjak aro mane kaibwswk dabi rok emne gosijak. Dabi to chini 26 ta tongo ah jaga o. 26 ta ni bisingo kaibwswk rok aro to joto 26 ta point tongphano to 26 ta to abo alada article swima rok tongo. Hwnkhe motamuti maximum kaham digeno borok khlai tongo, hamya le khlai glak, kaham digeno khlai tongo. Obo hai ta. Tongmungno khwnani je lahar kasumung bai jeta nongni je dabidarni jeta yoksamani digi tongmungno solution nai khe bwskang salogo bwndai hai rok uansuk tong yapri rok. Tongmungno aswk abo khe committee se sanai, ang ba bektigoto bhabe ang tam sanai ba kichu sanani kwrwi ah jagao. Tam committee tongo, lukurok tongo, lukurok comment se chwng nainai, borok bwswk chwngno phai, ebong ah jagao bwswk participate khlai borok je bwswk hamjagwi phai. Norok tano saini mano, dophani samung tangnani swkang bo regional party khlaimang khlaimang buktobugi wngwi phlai phaijak. Chwng chamnani naio, sukruknai sukrugwi tongo. Chamnani naio, sukruknai sukrugwi tongo. Chini Tiprasani bisingo wngwi tongo abo. Haini bagwi belai kheno uansukthai, belai no babithai, bahai khe khlai cha chaya. Nirokni bisingtwi ang joto lukurokno obono nirokni thani rai sano. Tini horni bisingo chwng abo khlai de cha, khlai de cha, bahai khe ham. Norok kisa suggest khlaina wngthong, intellectual bororok nwng thani ani obono kobongmung, tei sikla siklirokni thani obono kobongmung je chini je manthai santhani jotono phaichuo phaina wngthong, obono nini thani kobui. Chwng abo ang bektigoto saichingni bagwi ya, Porimol Debbarmani bektigoto saichingni bagwi ya, Olendra Debbarma saichingni bektigotoni bagwi ya ta abo. Abo joto Tiprasani bagwi o 250 koti rok chwng bahai khe bagwi mano uansuklai tongo. Obo to motamuti bwskango phai tongkha. Hwnkhe teibo tongkho chini cadre ni. Obono tini kok salai tongo ta tabuk. Hambai jotono no.